И нийсо шега кхаьчначо ша волчохь дӀаяржо езаш ю и нийсо. И нийсо нахана дӀакхачорехь къахьега дезаш тӀехь декхар, ваджиб хӀоранна а ду. Кху замангахь массарна а, стаг, зуда, воккха, жима, Ӏилма дерг, доцург, массарна а ваджиб хила тӀедоьжна боху Ӏилманаха даӀват дар бохуш долу хӀума. И цу кепара Ӏилманеха билгалдаккхар хӀунда ду аьлча, жахӀлал дукха яьржина. Вай цхьа кхетам боцучу нахана-м Ӏилма даьржина моьтту кху замангахь. Кху замангахь Ӏилма ца даьржина. Кху замангахь жахӀлал яьржина. Динах дерг довзарехь чӀогӀа генахь ду адам. Аьттонаш, интернет, кхидерг хьажа, хатта, аьттонаш сов бевллехь а, нахана Ӏилма сов ца даьлла, нахана жахӀлал сов яьлла. Цхьацца, хӀокхо хӀара аьлла, вукхо кхин аьлла, хӀокху аят, хьадис бохуш дерш, уьш дийца хаар сов даьллехь а, церах кхетам иза эшна. Цундела и жахӀлал сов яларна кху замангахьа массарна а тӀехь ваджиб ду, фарз Ӏайн ду боху Ӏеламнаха, даӀват дар бохуш дерг. ТӀаккха муха даӀват? Муха дан деза ас? Соьгахь Ӏилма а дац. Суна жайна деша а ца хаьа, Къуръан деша а ца хаьа, хьадис, аят ца девза. ХӀораммо шен ницкъ кхочуш дерг ду деш дерг. Ӏилма долчо шен Ӏилманца, доцчо и Ӏилма даржадарца, агӀонаш дукха бу, некъаш, аьттонаш дукха бу кху замангахь. Телефон замангахь, интернетан замангахьа аьттонаш чӀогӀа баккхий бу. Цу аьттонашка куьг стеган, зудчун, воккха, жима, Ӏилма дерг, доцург, массеран кхочуш бу аьттонаш. Амма лелош дуй вай и аьттонаш, и ду хаттар. И аьттонаш кхочушбеш дуй вай, и ду лазаме долу хаттар. Шен WhatsApp чу статус хӀоттийна къахьега лууш верг, и кӀезиг каравоккху, нахана и дӀакхача, нахана и довза, нахана цунах болу цакхетам дӀабала саготта верг, и кӀезиг каравоккху. И массарна а тӀехь хилар бохуш дерг, хьо Ӏелам стаг хила везаш дац и хьуна тӀехь дерг. Ӏилма долчо шен агӀор, доцчо шен агӀор, воккхачо шен некъ, жимачунна шен некъ, зудчун, стаган, хӀоранна аьттонаш долуш ду. ХӀунда дац хӀоранна а, масала, ша лелош йолчу Telegram чохь? ХӀоранна а хӀунда дац диллина хьоста? Канал олий цунах? Канал диллина. Шена цхьацца лазаме хеташ долу хӀума, я шен гонахьа бес-бесара ма хуьлу хьолаш, дехьа-сехьа махкахь хиларе хьаьжжина, юкъахь Ӏаш вехаш волчу нахе хьаьжжина. ТӀаккха хӀораммо и шен гоне хьаьжжина, нахана ца девзаш дерг, хӀокху гӀанах дерг ца девза нахана. Масала, цу хьокъехь дерг хаьттина, теллина, шена девзаш дерг, ша яздина, яздина далахь, хьаэцна чу диллина, цхьана дуьйцуш далахь, видео ялахь, хӀуъа далахь, чу дуьллуш. Иштта, масала, со велча, цхьана наха пайда а оьцуш, дӀадисахь, диса а дисина, лела а лелаш нахана юкъахь, суна цунах ял схьа а кхочуш, хир ду-кх иза. Аьлла, масала, Telegram лелош хилча, хӀунда дац хьан цу чохь хьоста лелош? WhatsApp лелош хилча, хӀунда бац хьан цу чохь биллина иштта бина цхьа гулам, масала, хьайн гергарчарна юкъахь хилла, я рассылка олий цунах, и хилла, хьайн цхьа уллерчарна юкъахь хилла, вуьшта кхин сов вала хьайн тешаме дацахь. Кхин де аьттонаш ду. Аьттонаш ду, делахь, уьш лело карахдолуш вай дац-кх. И шена тӀера ваджиб кхочушдан карахдолуш вай дац-кх. Лазам бийцам буьйцу вай, лазаме дерг хьеха а до вай, амма и лазам дӀабаккха, къахьега, цунах мел дакъа лаьцна ахь, я мел дакъа лоцуш ву хьо аьлча, дийца хӀума дерг-м кӀезиг карор ву хьуна. Хьо кӀелхьарволуш вац хьоьгахь Ӏилма дацара аьлла. Хьоьгахь Ӏилма дацахь, и Ӏилма долчуьнгара и Ӏилма даржо аьтто барий хьоьгахь? Телеграм чохь, WhatsApp чохь хьостаделла, гулам бан, рассылка ян, статус хӀотто, Instagram чохь, и аьтто барий хьан? И лело карах ца долу. А хаьий хьуна карах-м ца долура хьан? Хаьий хьуна хьайна тӀехь и ваджиб дарий? И до Ӏилма долуш волу, хьуна гуш волу, цхьа Ӏелам стаг лоруш волу, Ӏелам стагана тӀехь муха го хьуна и ваджиб, цо билгалдаккха деза, цо довзийта деза аьлла. И цуьнан тӀехь долуш долу ваджиб хьуна тӀехь а ду хьуна. Вуьшта аьлча, цуьнан тӀехь долу ваджиб цхьа шен кепара белхаш хир ду, хьуна тӀехь дерш хьайн кепара хир ду. Амма хӀокху даӀватан юкъахь, хӀара Делан дин нахана дӀакхачорехь, довзийтарехь, дакъалацарехь ваджиб дарий аьлча-м, цу агӀор и Ӏелам стагана долуш долу дакъа ду хьуна хьан дерг. Хьо Ӏилманах цхьа а хӀума девзаш вацахь, цуьнан долуш долу дакъа ду хьуна хьан кху агӀор дерг. Хьайн декъехь, хьайна девзаш кепара, хьайн ницкъ кхочучу агӀор дакъа лецирий ахь кху юкъахь аьлла, жоп хьоьга хир а долуш, жоп дехар хьоьга хир а долуш. Ӏилма дацарий, суна жайна деша ца хаарий аьлла, я хьо воккха варий, я зуда ярий аьлла, кӀелхьарвер волуш дац хьуна хьал. Къа хьегало. И къа хьега карахдолуш хилчхьана.